Nanglitum sangsedet pen Arnam alam karju ning kehang apotsi nangtum aphan Hemphu Jisu Khristo amen pen akero nanglitum aphan pilo. Lasi puthot pini nanglitum pen neli kachethanji lapen kachinidam raprapji lapen kacharjudam rapji lapen akeme atovar anatthu kedengponji aphan neli nangtum aphan puthot birta keme Arnam alam pen kethanji aphansi neli ning hanglo. Nanglitum mantume kachonghu amonit aphan lake mesen ko chonghuhe pu lason nangli hakhi pidunlo ma? Lake amonit ke sitha bi ko, akeheno klemkle ko, bonta akeheno besa klemde amonit aphansi nangli klemkle ko theklongle ason ke pu lason nangli akhi chodundunlo ma? Jongsi dodunlo tangte pini neli hastro along pisi itum kethan ma, labangso alam pen nangtum aphan neli kethakji kethanji aphansi neli ning hang. Lasi pini athepi nangli pen nangtum pen kethan rapji ke lake kaheno abe kedun, kaheno abe kedun alam. Arnam ke kaheno abe kedun lapen ado kavedet abang aphan ado kapedo ke hijimpik. Lahelo Hemphu Jisu Khristo aphan kekroi atum an ke Hemphu Arnam pen aduk itum kephophedetji aphan ahok ahok abesi dunvek nangji. Chobei abe ke dundedet nangji. Bonta ahok ahok abesi ilitum dun nangji. Arnam keheno abe kedun atum aphan kopisi ningjelo? La hastro alam along pisi itum aphan thanlo. Arnam alam pisi itum aphan thanlo. Lason atum aphan labangso alam neli nangtum aphan kethanji ning hanglo. Nangtum ta ning chipitha. Pi puma itum batai ko-ong si akeheno abe kedun, ke-op akam keklem, lason ta itum dodo. Lasi halatum along chelangdun, lason dodo. Lasi Sarlamthe angdengpi 16 angdengso 15 along ladak than pame kalo. Keheno abang ado kapadode abang. Keheno abang ado kapadode abang. Lapen dhoromi abang aphan ado kapado abang, latum banghini aphan ta Arnam hijimpik. Sarlamthe angdengpi 16 angdengso 15 along puthak. Nangli ke keheno abang aphan ke mesen ko pusi kipu. Bonta hala ahok amonit aphan ke lasi keheno mati ko. Jo, lasonsi itum keklem. Abe, akeheno abe kedun, akeheno abe dun juilo, akeme abang aphan ke beroprop. Pini itum pirthe a-court along tame lason do. Lapen pirthe along itum chetheklong. Nangli tebok tere along ithok chetheklongji. Nangli methang hemtun chetheklongji. Mate rong angbong theklongji. La kadokave ta nangtum chetheklongji. Akeheno aphan ke me pusi kipu. Bonta keme keklem abang aphan ke heno pusi kipu. Bonta hastro pisi pulo. Arnam hijimpik ta. Lasi mule kecheng abe pulo. Ahok te ahok le abe dunnon. Heno pute heno punon. Lason alamsi hastro ke itum aphan ethan thaklo. Nangli keheno abe kedun dolo ma ante? Bang chonghudet apot chonghuhe pu. Bang lason klemdet apot ta klemkle ko lake ne ketheklongle. Mesen ke ko lason dolo ma? Jongsi dolo pute nangli chemathanon Arnam hijim duk. Arnam ahirjume pipe. Aduk piji pusi itum aphan ekethan, itum aphan epachinidak alam itum longlo. Puthot Sarlamthe angdengpi 24 angdengso 24 along pisi puthulo. Ado kedo abang aphan nang adai ave pu kipu abang ke. Nang jongsi laso amonit ke mesen ko pu nangpu do, henodak amonit aphansi. Nang ke la hakhi chodunlo. Lason nangli klemlo tangte, rat atum ta, rat atum la aphuthak ahirjuno hangpipo. Nangliphan ta ahirjume hangpipo. Pi apot chinilor ke lake, chonghudet ke lake, besa klemdet ke lake, dan aphan chodet ke lake, ingtondet ke lake. Kehingno akam alam si ningjedet ke ante. Jongsi nang labangson le klemlo tangte, rat atum nangliphan ke ahirjuno si nanghangpipo. Kopusi laso amonit ke cheplang hai ma ko. Inut klemvek amonit le klemkle pu kelang ke kopulo pupo, ahirjuno ke nangliphan hangpipo. Lapen det atum laphan jasemet si ahirjuno hangpipo. Kehingno pachibhongdut. Politics along tame lo, mondoli along tame lo, mate akaprek kaprek along tame, kheng angbong tame lo. Jongsi itum akehingno aphan si akeme pu pudunkoklo tangte, itum akeme aphan ke akehingno pudunkoklo tangte, hala abang aphan ke rat atum aning dokji pu he. Halatum hala abang aphan ke rat atum pahirjumeji pu he. Halatum abe kedun abang aphan ta Arnam angno si latum ahirjume hangpipedetpo. Ahirjuno si latum aphan hangpirongpo. Aron kache-o atum ke kehingno atum si pethe. Bonta kekroi atum latum pen ron chedan. Dak puthulo Sarlamthe 28 angdengso 4 along ke aron kache-o atum ke kehingno atum si pethe. Kali putha. Nangli aron kekroikredet pen lo tangte, mondoli ator dodedetlo tangte, nangli khei ator dodedetlo tangte, aron ator dodedetlo pulote, aron kangdilo tangte, nangli halabangso aron kangdi pen apot, aron kache-odet pen apot, aron kekroikredet pen apot, nangli kopilo ma kacheplangji abang ke akehingno akam si klempo, mathapo lake. Hingno pu apot ta nangli me pulo ke ante. Lapusi nangli klemvekpo. Laso alam lo. Lasi akehingno abe, kemesense abe kedun abang ke, lake Arnam hijimpiklo. Ako inut abang jongsi kemesen akam keklem apot ta hingno pu kipudun abang ta, lata Arnam hijimpiklo. Malaki alo along 28 angdengso 4 along ako puthulo. Monit atum lasonsi akarju pedolo. Netum kopusonsi Arnam aphan, Arnam aphan pelaklo ma tang. Arnam aphan kopusonsi netum pelaklo ma pusi. Arnam aphan kosonsi netum pelaklo. Akethak alam dak kepu ke lahelo. Nangtum alam pensi pelaklo. Atheke kehingno keklem abangphutin, kehingno keklem abangphutin Arnam amek angden mesen lapen Arnam halatum aphan aning dok pusi nangtum ke pulo. Lapen athikpet pen kangsai Arnam komat ma pusi nangtum pulo. Nangli ho pen kaningje alam, kachobei alam, kehingno alam. Keklem kehingno aphan ta nangli me pu kipudun pen apot Arnam ke lake lak huilo. Nangli kachobei apot, Arnam akam keklem tame, nangli chodet sitame choche pu kachekrong pen apot, klemdet tame klemkle pu kipu apot, thekser apot ta nangli methang thekthe pu kipudun pen apot, mate keklem atum aphan ta nangli anong kechodun apot, Arnam ke lake hijimlo. Nang lason apotsi nangli lam pensi pusi, nangli kaningje alam pensi Arnam aphan pelaklo pusi pu. Hastro along ke itum aphan la ethan pemekalo. Lasi Roman angdengpi 1:32 along puthulo. Labangso akam keklem atum kithi nangji a-ot dolo. Tangte nangli jongsi ahok abe dundesi, kehingno abesi kedunsi ahok aphan ke keberdun, kekoidun, adai kepidun pulo tangte, lake nangli thivek nangpo. Pi apot ma pap anam ke kithi. Arnam lason ateng do, lake halatum chini pemesi amethang methang la klembom. La anchot ta kalilang. Bonta labangso akam keklem atum aphan ta mesen pusi latum kechekrongdun, kerodunthu. Kehingno keklem atum aphanta kero dunthu. Pini pirthe athak itum chetheklong dei. Itum kehingno keklem atum aphan ke jindabad pusi kepudun. Bonta keme keklem atum aphan ke murdabad pusi kepudun. Itum pirthe athak mek pen thekrong. Dei. Non het jonglang itum along. Det keja kethenei abang tame. Dei. Mek langno keklem pen. Abe kedo atum ko-an dolo theklong ma atum. Hala aphansi jindabad pusi pu. Keklem kehingno abang aphansi. Itum theklonglo ke ante. Jisu Khristo akai along ta theklonglo. Jisu Khristo aphan ingsailo. Jisu Khristo aphan ke thengparpan athak le pathi nangji pusi pu. Thengparpan saknon pusi pu. Netum aphan ke Barabbas le nanglonon pusi pu. Barabbas komatlo? Alang ke det ahotur. Alangli mun kepathi abang. Alangli hingnodak amonit. Alangli ke thengparpan athak kesak vek nangji abanglo. Bonta monit atum kopilo pu. Jisu keme akam si keklem. Jisu ke keso pame. Jisu ke hi-i kephlungpi. Jisu ke kithi pen kethur, kithi aphan kangthur abang. Alangli akeme akam si keklem. Kapejokji kanghon abirta si van. Bonta laphan ke pisi pulo. Thengparpan athak saknon pu. Thengparpan athak saknon pusi pu. Bonta netum aphan ke Barabbas la kehingno abang det ahotur aphan nanglonon pusi pu. Itum dak penta chinidam thek. Ilitum chini. Bonta ilitum ke labangso akam abang ke itum klemkle. Bonta halahei hei si itum ke mesen pusi itum ke chekrongdun. Lapen lasonsi itum ke kaningjedun. Ilitum ladak Roman alo along pen, ilitum angdengpi isi thomkep along kelong along pen, ilitum kali putha. Itum mane abang mondoli along tame kemesen akam klem, mate mane abang det akam nangkeklem, mane abang akhei aphan kangthurji akam keklem, akeme alam alam lun nangkethan, nangtum aphan kejok alam nangkethan, nangtum aphan ning chirui alam nangkethan, nangtum aphan kemesen nangji aphan nangkethan abang aphan ke nangli pisi pulo. Nang na very good. Nang ardep rena, itum pu ma pupe. Ko-an basi ke nang kangthirlo. Lahai si itum ningjelo. Ipo itum kehingno bisi dunlo. Bonta keme klem atum aphan ke itum kopilo pu. Nang na sodak na. Dei. Jo lasonsi itum ningjelo. Lasi, ladak ke itum ke kehingno klem atum aphan ta mesen pusi kerodun. Bonta nangli pen neli akehingno klem atum aphan heno pudun thekthedet. Laso alam abang si itum chechini pame nangji. Lasi kachinghon korte lapen ingjir atum, pini ilitum la thihek pen kelong alam, kehingno abe kedun alam, labangso alam itum chinilo. Nangli pini hastro along than nangthanlo, je komane abang jongsi kehingno abe dunlo tangte, kehingno aphansi pathelo tangte, lapen dhoromi abang, kemesen abang aphansi nangli hingno pule koidunlo tangte, la banghini aphan ta Arnam ke hejimpik. Nangli Arnam aphan kapalak abanglo. Pi apot nangli akehingno anatthu keklem apot, akehingno abe kedun apot, akehingno alam aphan nangkedeng apot, lapen hala aphan aning kaperungdun apot, kachedondun apot, hala abang alom thelo. Lapen ansose akehingno kapaklemji aphan nangli rapdunlo. Tangte Arnam lakledetji ma? Nangli kaningje alam pen Arnam laklo. Monit atum arjulo, kopulo netum lahai keklem pusi kepalaklo pu. Bonta nangli lam pen pusi hastro pulo. Tangte itum alam pen, itum akeme alam, akeme abe, akeme te akeme keningje jingji, ahok te ahok pu keningjeji, lake ahok he te ahok he kipu thekji aphan le, abangphutin Jisu Khristo aphan kekroi atum anke labangso alam chimathe avek nangji. Arnam ke kehingno abe kedun lapen ado kavedet abang aphan, ado kapedo aphan hejimpik. Lahelo, Hemphu Jisu Khristo aphan kekroi atum anke Hemphu Arnam pen aduk, halabangso ahasti kephophedetji aphan le ahok ahok alam abisi itum ningje nangji lapen dunvek nangji. Arnam hirjume nanglilong pedonang.